Mere muhtaram buzurg ar dustó, imanor mazé komzuri aile, musolmanor imanor mazé zodi zor lage de óile, tohón ki gora foribo? Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, zedún niki kolob asé, beggúnor kolobor mazé zore há, zendilla niki luware fanir mazé bazai rakile zore há. Mere muhtaram buzurg ar dustó, luware zore há de yián to sóge deha za. Fanir mazé zodi luware dóile luware zore dóre de yián deha za. Ettún mazé sahaba keram ridwanullahi ajmain hozrot ókkole kolobor mazé zore há hoó de hotá yián buzi no farer. Kolobor mazé zore há de yián hondilla? Ortát kolobore zore dóre dóile keéngori saf gore? Luwar zore dórile to daraile saf ói zagói. Ya Rosulallah, ya Habiballah, kolobor mazé zodi, imanor mazé zodi zore há dóile, ei zor yiánore saf goribar elaj ki asé hoó na? قالوا وما جلاؤها. Sahaba keram ridwanullahi ajmain hozrot ókkole fusár lodde, ya Rosulallah, kolobor mazé zore háile keéngori saf gora zaibo? Mere muhtaram buzurg ar dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tohón formar, قال كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ei kolobor mazé zore háile diyan amol gora dóile saf ói zaibo goi. Hon amol? Diyan amol. Ek lombor mazé كثرة ذكر الموت. Moutor beca beci yad gora foribo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, honókiye no mori basi faijjum né hoó sai? Insán hoite hámaka mora foribo, mora foribo. كل نفس ذائقة الموت. Allah formadde, zedún niki janola insán hoite insán, zedún jandar jinis asé, beggúnottún mora foribo. Moutor fiyala fiya foribo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, añí edde one zodi mora foredde enot dóile, moutor yadgari zodi asé dóile, mora foribo dóile, bura ham goríbolla mone hoibo né hoó sai, mone no hoibo. Allar nobi arek hadisor mazé formadde, كفى بالموت واعظا. Moot bafot dóile ekmatro mootor dor zar bútore tákibo, waz fúna no foribo, ekmatro kafi. Mootor yadgari zar bútore tákibo, waz tallá moot hí kafi. Mere muhtaram buzurg ar dustó, aziya sur goittó zai faridde añí, moriyum de yíanor baf nai de tolla. Moronor fore forokalor obosta ken óibo de yíanor dor nai de tolla. Allar azmotor dor nai de tolla. Imanor puka somi giyé de tolla, sur goríbolla zai faridde, wahayoti goríbolla añáttun bordac óiye de. Mere muhtaram buzurg dusto, imanor puka somi giyé de, ontor hal ói giyé de tolla. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam e elaj dahá de ek lombor mazé kasratu zikril maut, moutor beca beci yad dahani goriba. Moutor zodi yad goró de óile tuáñttun sur goríbolla mone no óibo, nomaz no fori gofloti goríbolla mone no óibo. Dui lombor mazé wa tilawatul Quran. Dui lombor mazé Quranor telawot, ortat Qurani mahafelor mazé zai zai imanor pukas bara foribo. Endilla Quranor mahafelor mazé zai zai iman bara foribo. Endilla Qurani mahafelor mazé zai zai zedún elmul hal asé, zana forede elom asé, Allar marfotore hásil goríbolla zedún elom lage, beggún ahlullar boithokor mazé zai zai hásil gora foribo. Wa tilawatul Quran, Quranor telawot beci beci gora foribo. Mere muhtaram buzurg dusto, añí edde tui azinna binna zodi risarc gori sai de óile, añár fuaye ho fistha Quran telawot goijje, añí ho fistha Quran telawot goijji. Mere muhtaram buzurg dusto, añí edde onor bútore añárar ain buk ziba asé, Allar kalamullah córifore zodi dóri no saidde óile, Allah añárar bútore kolob diye de, iman diye de, imanor pawar rakíbo ne loi zaibo sai. Mere muhtaram buzurg dusto, imanor pawar aibolla, kolofor zor saf ói zaibolla, Nobi Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame duiyan ham dahá de, ek lombor mazé mout bafiba, dui lombor mazé Quranor telawot beci beci goriba. Mout bafa yián uzu bana foribo na? Mout bafa yián honó tin silla za foribo na? Moutor dhor yián neçar mazé moutor dhor bútore, endilla añçar mazé moutor dhor. Añçibar somot yó wahayoti dekódde óile kiyá nega nozor no diyum, adob ahlakor sáte soliyum, kiyá nizor bútore moutor yad asé de tolla, hámaká mora foribo de yián dhor asé de tolla. Dui lombor mazé Quranor telawot goriyo. Mere muhtaram buzurg dusto, Quranor telawot goró de óile tuáñre munkarator mikká no zaibo. Allahu tabaraka wa taala kalame pakor mazé formar, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Allah formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñrar hañsé en uggwá dami jinis, ortat tuáñrar hañsé Kuran Mojid foóñici giyé, añár fokkottún, Allar fokkottún Kuran Córif foóñici giyé en hoón mani, Kuran íba mozin solibálla hoódde, Kuranor bútore A to Z golaiya asé ki nái? Córiyotor bidán zodi mafiyóre soli de óile añára, añárar kolbor mazé munkarat dhúki no faribó, añárar kolbor mazé wahayoti dhúki no faribó, añárar bútore bedat cirik ín dhúki no faribó. Mere muhtaram buzurgan dusetu, musolman hoi dabi gorir, musolmaniyot kissú nái. Musolman hoi dabi gorir, kintu imaniyot kessú nai. Añárar bútore zodi musolman hoi dabi gori de óile, añárattún Allar Kalamullah Córifor máze zedún leká asé, zedún niki nicéd goijjé, edúnottún mahfuz táa foribó, zedún goríbolla hoiyé, edún gorí gorí sola foribó. Allah formadde, يا أيها الناس, ó manúic ól, قد جاءتكم موعظة من ربكم. Tuáñrar hañsé eneggúa bála jinis aái foóñiccé goi, ortát Kuran Córif aái foóñiccé goi. وشفاء لما في الصدور. Tuáñrar kolob Húdar goddariyot goríte goríte, naformani goríte goríte, tuáñr ontor háraf ói giyói de, kolob ondokar ói giyói de, kolob biyaraimma ói giyói de, biyaraimma kolob yíanore tuñí zodi Kuran mozin amol goró de óile, Kuranor máze zin zin hoiyé ín mozin soló de óile, وشفاء لما في الصدور. Kolofor máze zedún niki biyaram óiye, kolofor máze zedún niki ondokar óiye, beggúnor cefa óibo. Tafsir Kuranor máze lekédde, tuáñr zedún niki sogira guná asé, beggún maf gorí di félaibo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, dui lombor máze, وهدى ورحمة للمؤمنين. Kuran Córif zodi tuáñr samne rakí rakí zodi soli faijjó de óile, bái o dustó ar buzurgó, tuáñttún córiyotor bidan manibolla, tuáñttún córiyotor ain manite sahal ói zaibó goi, asan ói zaibó goi. Nomaz foribolla tuáñre hukum gora no foribo. Sur goribolla tuáñre zodi mari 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 zodi sur gora bad dóile sur goribolla mone no hoibo. Ó háyatir mikká tuáñttún diyan edda no zaibo. Kiyá? Kuran mozin tuñí amol goijjó de tolla. Allah formadde, Kuran mozin amol goijjó de óile, e Kuran ibáye tuáñre hedayotor rastar máze rakíbo. Bái o dustó ar buzurgó, e Kuran mozin zodi soló de óile, Kurane hedayotor rasta borabor loi zaibo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, tin lombor máze tuñí zodi Kuran Córifor amol goijjó de óile, Kuran mozin amol goijjó de óile, Allar rahmotor bandalor máze tuáñre dháfi loibo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, añí edda tuñí zodi e duniyar zogot yíanor máze ebadot goitté goitté kualor máze zotani bade yó Allar dorbaror máze zai, añí ebadot goijjí de inor bodoulote jonnotot zaiyum, en hoilé jonnotot zai fariba né? Har rahmot lagibo? Allar meherbani sára, Allar raham sára, Allar fozol sára honókiye jonnotot zai no faribo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, añí edda óine zodi Kuran mozin amol goijjí de óile, Allah Muhammod Rabbul Alamin rahmotor bandalor máze golai loibo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame diyan rasta dahái diye, ek lombor máze tuáñr kolob saf óite motor báfa báfa foribo, dui lombor máze telawote Kuran gora foribo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, Allah mohan Rabbul Alamin arek ayator máze formadde, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Allah mohan Rabbul Alamine formadde, ze bonda ar bondi amole saleh goribo, ortát Kurane hoóde e amol goribo, Kurane zin hoiye in goribo, zin no goitto in no goribo. فلنحيينه حياة طيبة. Manúic ibare bóle Allah emon hayat dibo de, munkarator, faheshator, waháshotor íbar kolbor máze kolfonaye no guzoribo bóle, subhánallah. Cúza azan diyé nomás foribálla zaibói, lagbu hotá íbar bútore no táibo, íbar bútore layani mocagel no táibo, Islamor birudde hono amol no táibo. Allah mohán Rabbul Alamin bála amol zodi gorí faijjó de óile háyate toiyeba tuáñre dan goríbo. Mere muhtaram buzurg ar dustó, ei háyate toiyebar tofsir aró beca beci asé. Manúic zibá amole sóle gorí zai faribó, ortát nobir onusari gorí, Allah wala mozin soli, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot sohokare sola, Allar bidanore mana, e somporke bekkín mozin sole de óile Allah mohán Rabbul Alamin manúic íbare bóle háyate toiyeba dan goríbo. Ze háyate toiyeba duniyar máze kuthi kuthi thiañ asé de íba lok no faibo. Allah mohán Rabbul Alamin ei nizor bútore imanor fokasore barai, moot foijjonto Allah wala zibon, nobi wala zibon, nizor imanor doulotore muzayyan gorí zaibolla Allah fottí ekzonore toufik ata formouk. وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا.